Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Víctor Jara nisqata, imarayku kay suscriptor Gastón Jopia nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman tukuy kay runamasinchis kay suyu Chilemanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan. Chayman hina yachasun astawan kay takiy runamanta. Hinallatataj kunan apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaski apachimuwanku, paykuna kanku. Luis Vildoso Basualto, Harold Álvaro Coxi, allinchamusqa kachunku paykuna, chantapis paykunata mañariyman qhawarinankuta kay kanalpi chay chhika videos karisan tukuy laya génerospi, paykunapaq qhawarikunankupaq chayman hina, chantapis paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaq. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Víctor Jara a petición del suscriptor Gastón Jopia. Por él vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este artista. También decir que esta reacción tenía que subirlo el mes de agosto y ustedes saben que poco a poco estoy terminando de subir todas las sugerencias para ese mes. Así también quiero enviar un gran saludo a las personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Luis Vildosola, Luis Vildosola Basualto, Harold Álvaro y Coxi. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de diferentes artistas de diversidad de géneros musicales. Así también ellos pueden sugerir a sus artistas preferidos, como también les invito a que vean las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales. También pedirles a todos los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan del artista y de la canción. Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar El niño Luchín. En quechua quiere decir Chay Wawa Luchín. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta imatachus sientekunkichis sunquykichis ukhupi imatachus t'ukurinkichis chayta qhelqarimuychis chaskipi chayta ñawirisun tukuy chayman hina noqa qhelqamusqaykichis. Kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiy. Chin. Luchín. Este es un bandido chiquitito, un cabrito, como decimos nosotros allá en Chile. Cabrito chiquitito de 5 años. Imagínense, es un bandidito, así con la cara sucia, embarradito, ¿ah? Que juega con su pelotita de trapo, juega con los perros que andan siempre alrededor de él, un caballo también, porque el papá trabaja con una carretela y el caballo, claro, lo deja en la casa, como no hay mucho espacio, de pronto el caballo está ahí mirando al Luchín que juega entre las patas de él. Ah, Este es un bandidito chico. Wow. Era su cara de Víctor Jara, como cuenta una historia de un niño. Yo creo que se trata del niño al que está dedicado esta canción, Luchín o Lucho, no sé si es por eso que le dicen Luchín, no lo sé, ustedes dirán. Pero veremos de qué se trata en sí la canción. A lo mejor puede ser la conclusión de la canción todo lo que está comentando o no lo sé, ya veremos, ¿no? Noqa nini llaqtamas chay qhawasanchis uytanta kay Víctor Jara nisqata imaynatachus pay uj willay nimusan chayman hina uyarisanchis chayman nini ichapis kay takisqan kanqa kay wawapaq Luchu nisqa chaypaq ma yachanchischu uyarina, ¿eh? Pero a lo mejor este bandidito, en unos 20 años más o en unos 15 años más va a ser capaz de dirigir una fábrica en mi país. Luchín. Una historia que nos va a cantar. Voz y guitarra y un gran sentimiento. Frágil como un volantín en los techos de barrancas jugaba el niño Luchín con sus manitos moradas, con la pelota de trapo, con el gato y con el perro. El caballo lo miraba en el agua de sus ojos. Wow. Puedo decir que esta canción es para todos los niños de esa época, de la época de hambre, de sufrimiento. Ustedes saben muy bien qué pasó en Chile. En esa época, para mitigar el hambre, muchos de los niños se ponían a jugar, se ponían a jugar con los animales, con todo lo que encontraban. Quizás así también se olvidaban del dolor del estómago que se siente cuando uno tiene hambre, de los crujidos, ¿no? Y al mismo tiempo decir de todas esas personas, de todos esos niños, yo creo que Luchín ha sido una persona que ha salido adelante, quizás es un empresario hoy en día, no lo sé, ustedes lo dirán. Pero al mismo tiempo a decir que los niños siempre son frágiles, como dice en la canción, frágiles en esa etapa de desarrollarse de niño a adolescente. Si no protegemos, si no cuidamos a esos niños, si no damos valores, se van a perder. Y quizás Luchín ha sido un niño luchador, un niño de esos que dice, yo quiero aprender, quiero salir adelante, y se ha forjado su propio camino. No lo sé, es mi conclusión al escuchar la canción de esta parte. No sé qué más dirá en esta canción. Espero que ustedes cuenten. Y también decirles que en esos años no solamente Chile estaba en sufrimiento, casi toda Sudamérica. Ustedes si van buscando los gobiernos militares de toda Sudamérica, verán los años no son diferentes. Casi toda Sudamérica ha sufrido mucho y sigue sufriendo hoy en día. No ha habido casi cambio para mí, pero bueno, ustedes ya comenten. Noqani nillajtamasis kay taki runa imaynatachus takimun kay wawitapaj Luchín sutikun, Chaynin ancha wawita, llawch'i wawita nin, imarayku ichapis chay wataspi mana mikhuna karqachu imaynatachus gobierno llakipi kawsachikkanku runata. Chayman hina wawas mana yaraqayman wañunanpaj phullaj kanku t'uruwan, wawawan, wawitas thantaman ruwasqa, alqituwan, misisituwan phullakuq kanku. Chayman hina ichapis yaraqaytapis pasachikuq kanku. Chayman hina ichapis nini, wiñan kay wawita Luchín nisqa. Chayman hina astawan kallpayuq kanman, yachayninwan uj empresarioman tukunman. Chayman hina sumaq uqharin llaqtanta pichus llakipi kawsakusharqanku. Mana q'allitunchachu niyman, pero atinman ñawpaqman riyta, chayraykus ichapis kay Víctor Jara hinata kirimun. Chayman hina nini, qankuna qhawarinaykichis tiyan, kay internetpi gobiernos militares Sudamérica churaychis, chaypi imas watachus kanqa chaypi lluqsimunqanku. Chay yachayta ñawiriychis. Chayman hina nini, kay tukuy Sudamérica suyus llakipi kawsakurqanku. Imaynatachus wawas llakillapi. Chayraykus noqa nini wawataqa kawsachina tiyan munakuywan, sumaq yachaywan, sumaq ñawpaqman rinankupaq, mana chinkanankupaq. Kunan uyarinallapuniya. Se bañaba el verde claro, gateaba su corta edad con el potito embarrado, con la pelota de trapo, con el gato y con el perro, y el caballo lo miraba. El caballo era otro juego en aquel pequeño espacio, y al animal parecía le gustaba ese trabajo con la pelota de trapo, con el gato y con el perro, y con Luchito mojado. Si hay niños como Luchín que comen tierra y gusanos. Es muy triste la canción. Muestra campamentos de refugiados y al mismo tiempo niños ahí jugando. Esta canción para mí es real porque no es una composición cualquiera, es una composición de lo que pasaba en esa época y hoy en día también sigue pasando. Hay muchos luchines por este mundo, frágiles, que juegan con animales, que juegan con lo que tienen y al mismo tiempo esperan que sus padres hagan algo para el cambio, pero lamentablemente a veces los padres no hacen el cambio y ellos tienen que crecer para hacer el cambio, siempre y cuando los hijos se críen con valores. Aunque no haya mucho de qué comer, pero si hay valores y amor, sí, el espíritu es fuerte de una persona. Y en este mundo siguen habiendo muchos luchines que son usados por la codicia del hombre para conseguir sus objetivos. Es muy triste. Por eso hay que cuidar de nuestros hijos. Solamente eso puedo decir. Noqa nini llaqtamasis kay taki kanman uj yachay imaynatachus kawsakurqanku chay wawitas chay suyu Chilepi. Chantapis nin kay pachapi askha tiyan luchines nin, Imarayku askha wawas tiyan kay pachapi imaynatachus kawsakurqanku, imaynatachus chay wawita luchin nisqa kawsakurqa. Chayman hina noqa nini sumaq kawsay kananpaq wawaspaq noqanchis hark'akunanchis, munakunanchis, sumaq yachay qunanchis tiyan wawasninchisman. Imarayku chay pachapi chay wawita ichapis ni tatay mamay mikhuna apamunqaña sumaqtaña llank'anqa. Tatay mamay maqanakunqa sumaq llank'ay kananpaq, kallpawan rinanpaq. Ichapis tatan maman mana waj kawsaya aparqachu. Pay kay wawitataq wiñaytawan sumaq kawsayta ichapis ruwan llawarayllumpaq. Imarayku ruwan sumaq kawsayta tatan maman ichapis ma mikhuna qunchu. Munakuy sumaq yachay quytawan chaywan kay ukhunta wiñachin, ajayunta wiñachin. Chayman hina chay runa kallpawan kay luchin wiñakun. Kikinta noqanchis wawanchista hark'arikunanchis tiyan. Kay pachapi wakin suyuspi kay runas, saqra runas wawastaqa tukuy imas ruwachinku qullqirayku. Llaki, uyarina kunaqa. Abramos todas las jaulas pa' que vuelen como pájaros con la pelota de trapo, con el gato y con el perro, y Y también con el caballo. Es una canción que me deja pensando y al mismo tiempo haciéndome preguntas de por qué no podemos luchar por nuestros hijos, de por qué no podemos cuidar a nuestros hijos, qué estamos priorizando para que nuestros hijos sufran. En esa época puede decir que sufrían de hambre, pero en esta época no sufren solamente de hambre, sufren de muchas otras cosas más. Ustedes saben. No sé qué estamos haciendo tan mal. No sé qué estamos priorizando para que pase esas cosas con nuestros hijos. Están perdidos. Es como decir, América Latina, la juventud está drogada, borracha, perdida. No hay ideas que tengan valor. Son ideas momentáneas, no son ideas ni cosas que trasciendan con el tiempo como estas canciones que aún siguen marcando un antes y un después de todo lo que ha vivido Víctor Jara. No sé, ustedes que se preguntarán, pero quizás no tengo respuestas, pero algo se tiene que hacer. Ustedes, yo creo que en sus familias algo tienen que hacer. Si ven a sus hijos descarriados o algo, pregúntense qué están haciendo, qué están priorizando, ¿no? Noqani llaqtamasis kaytaki saqerpawan t'ukuspa imarayku. Tapukuni imata ruwasanchis, imataraj ñawpaqman apasanchis, wawanchista yachaywan apananchis tiyan ñawpaqman, qunqasanchis chayta, mana qunqananchischu tiyan. Kay tukuy suyu Sudamérica wawqis sipas warmis kasanku machasqas, drogakunku tukuy ima, nitaq yachayniyuq ni sumaq yachay kanchu. Yachay tiyan chastullapi tukukun, mana chay yachayninku wataspaq waj wataspaqchu, uj watapaq kanman chayllapaq. Mahinachu kanan tiyan, imaynatachus kay runa takin kunankama uyarisanchis hina uj yachay kanan tiyan. Imaynatachus nini qankuna llank'anaykichis tiyan wawasniykichispaq, yachachinaykichispaq, imachus sumaq, imachus mana sumaq. Mana chinkanankupaq wawasninchis chinkasqa kasanku, mana imata ruway yachankuchu, tusukuyta, arí, chaytaqa sumaq yachanku. Tomayta, warmiyuq kayta, llakichiyta, chayta sumaq yachanku ruwayta. Mana sumaq llank'ay yachankuchu. Qankuna tapurikuychis imatachus ruwasankichis llawarayuykichispi wawasniykichiswan. Chayman hina ichapis qhawariytawan sumaq llank'ay ruwankichisman llawarayuykichispi. Chayllani riyman. Kunan saqesaq kay link maypichus qhawarisanchis kay videota qankuna rinaykichispaq, uyarikamunaykichispaq, qankunaman suscribikuy munankichis chay suscribikunkichis. Gente, como siempre, voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a ese canal a ver. Si quieren suscribirse, se suscriben. Aquí, como siempre, yo comparto todos los links de todos los canales donde estamos viendo los vídeos, así como de los artistas. Bueno, gente, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Kaykamalla kachun llaqtamasis waj vídeo kama, tinkunanchis kama, ¿eh?